tij sawv daws na. Hnub no kuv coj nej peb sawv daws yuav mus nrog lawv khawb qhov kas fes na. Yog peb tab tom taug kev mus yuav mus nrog lawv khawb qhov kas fes na. Nag hmo los ib kob nag loj kawg nkaus, hnub no mas caij tsis tau tsheb mus ko taw xwb lauj. Yuav kho siab khuav li mus txog teb. Cov no hav kas fes xwb na. Cov no hav kas fes kiag xwb na kwv tij. Txhob los ncaus ib txoj kev no mus rau pem thiab os. Tab sis txog peb mus no tod, peb mus qhov no tod. Tej roob tej hav no mas kas fes xwb. Hav tsawb zoo nkauj kawg nkaus. Teb chaws no mas peb cog kas fes kiag xwb. Hnub no peb tab tom mus yuav mus khawb qhov yuav cog ib co ntxiv thiab. Cov no puav leej yog kas fes xwb. Zaum no peb tab tom khawb qhov kas fes na. Tag kis no peb tua ib tag kis no, zaum no thiaj tau khawb na. Tuaj txog qhov no ces peb khawb lawm ntag, peb thiaj khawb tag npaum no na, kwv tij sawv daws na. Nej saib, cov qhov kas fes peb khawb puag pem no los. Cov dab tsuv pem no mas yog hav tsawb li hav tsawb xwb os. Cov no mas tsawb liab. Lub hav no mas thaum twg tsib teev hlo mas nas mas thiaj qis qog ho tuav phom pib pag pib pag. Lub hav no muab nas xov tshaj plaws, leej twg nyiam tuaj tua mas tuaj. Caij tsheb tso loo ntawm txoj kev no ces nce loo qhov no mus zaum pem no ces ib ncig pem qhov niag ntoo tsaus tsaus no na. Nas tuaj ces nej tes tus tes tus xwb tiag. Los nag thiab lauj kwv tij. Npaij no peb mas xob tiag tiag. Los nag, lawv khawb qhov kas fes tas lawv los so no haus dej. Khawb puag tim no tuaj na, tim lub qhov liab liab no yog lawv khawb qhov kas fes los. Tim no yog ib co niam tsev na, lawv tab tom khawb. Cov niam tsev no ces lawv khawb cov zoo av me ntsis. No yog ib co niam tsev os. Niam tsev ces lawv khawb tim lub roob av na. Peb yog txiv tsev ces peb ho muaj zog me ntsis ces peb los khawb niam cov av. Khawb niam cov av no. Peb khawb puag sab nraum no los lawm, ib ntsis kuv mam mus tsom sab nraud nej thiaj pom ces tiag los dag na. Tim tus hnab tsho dawb dawb no sab nraud los na. Ub, kwv tij sawv daws lauj, hnub no peb tuaj khawb qhov kas fes mas kho siab tshaj lus. Los los nag xuj xuav ho. Toj roob hauv pes mas zoo nkauj tshaj thiab, zoo nkaus peb lub neej qaum teb lawm, peb Hmoob lub neej mas cas yuav nyob tau kho siab khuav xwb. Nej saib nawb, hav zoov mas loj li loj, toj roob hauv pes dav tshaj plaws. Peb teb chaws no mas muaj hav zoov loj kawg nkaus puag tim ub li kwv tij. Nej saib, toj roob hauv pes no mas loj tsis loj. Lawv cov niam tsev sib zog khawb qhov kas fes tshaj. Zaum no peb khawb los sib sau ua ke no peb coob kawg kiag lawm. Hnub no peb khawb qhov kas fes mas lom zem tshaj lawm. Coob tiag tiag, peb roob peb hav lawm kwv tij. Peb teb chaws no mas tsis muaj dab tsi lom zem npaum khawb qhov kas fes li. Qhov roob qhov hav puv tag. Nej saib, yuav puag pem lub hav xaus nkaus no tsis kav mas Hmoob coob tsis coob li. Hnub no mas yog hnub uas lom zem tshaj plaws, poj niam mas coob tshaj plaws hnub no. Cov niam tsev kuj coob kawg, cov tub hluas kuj coob kawg. Nyob puv roob puv hav tas, lom zem tshaj. Peb khawb qhov no mus txog puag nram no lawm. Puag nram tus Hmoob ntsuab ntsuab nram lawm puag nram no. Lom zem tshaj plaws hnub no peb. No yog ib tug tub hluas na, nws khawb qhov kas fes lom zem tshaj. Yog hnub no peb mas tsheej tiag tiag, kev peb hnub puas peb tseem khawb daim tiaj tim no thiab lawm, plas tiaj tiaj tim no yog ib plas thiab peb tseem yuav khawb thiab. 11 teev kiag ntawd lauj zaum no. Peb yuav mus so su lawm kwv tij, tshaib plab kawg li zaum no. 11 teev peb mus so, lawv twb mus tag, cov cooj so peb cov tseg tseg xwb lauj. Tav su lawm, peb los nyob no tos noj mov ntag lauj kwv tij. Tab tom tso mov tom no na. Lawv twb mus noj mov sub no as. Mus nyias mus nyias tsuag tsuag rau kom puv. Tuab ntws rau ntag lawm. Mus tuab ntws rau ntag. Mus peb cov hluas peb mam ua qab. Ub, muaj tsob tob ntoo no tsis ncw kawg xwb. Ib co tseem los txog tim no. Peb twb yuav noj mov lawm tseem los txog tim no. Ntxuav tes rau, puas tau ntxuav tes na koj na? Ntxuav tes rau lawv qab los noj mov. Nqaij haus, nqaij kib sub. Tib lauj kaub, zaub qab ntses qab tiag tiag, tais diav qhov no. Pom zoo mas. Yog peb los noj mov na. Lom zem tshaj plaws, hnub no peb khawb qhov kas fes los noj mov coob tiag tiag. Dej qab zib, laij lees tais dej qab zib. Haib tiag tiag. No yub kas fes na, peb tseem yuav coj mus cog daim teb puas tas peb khawb ntag, ntau tshaj plaws na, ob txheeb tsob, peb txheeb tsob lawm puag tod, ntau tiag tiag. Kwv tij, cov no cov yub kas fes na, nej tsis tau pom lawv yuav ua yub kas fes mas ua li no ntag, ntau tiag tiag. Seb puag no puag tod puag tid, ntau tiag tiag. Lawv tseem tuaj saib cov yub kas fes no seb puas zoo. Ntau twb yub kas fes ntau nti xwb zoo tshaj plaws. Tiaj no ib tiaj kas fes xwb, lub tiaj no lawv cog tau kas fes zoo tshaj plaws. Puag pem tej no, saum no yog ib lub roob hav zoov loj kawg nkaus thiab os. Siab los siab, loj siab los loj siab, cov no puav leej yog kas fes xwb. Yub kas fes ne, haib tiag tiag. Qhov no ib tsev xwb los ob peb tsev na qhov no na? Ob peb tsev os. Os, kuv xav tias ib tsev, yog teem lawv tsev lawv ua tag cov no tiag mas nyiam cog mas haib tiag tiag lauj. Ib tsev mas twb muag cov nej cov pem no tiag mas yog. Zoo tiag tiag, yog yub kas fes no ntsuab xiab xwb. Lub sij hawm no lawv noj mov na, qab los tshaj plaws. Tsau txhij tsau txhua rau ntawd. Tsau kom ntau thiab qab ntag. Peb yam ib nqaij kua qab ntsev kua tsuag huv si, dej qab zib, hai bốn bảy huv si, qab tiag tiag. Muaj ib co nyob saum txaj no thiab lauj. Cov saum txaj no yog cov peb tab tom yuav noj, qab tiag tiag. Ub, yus. Lawv noj mov lom zem tshaj plaws. Peb mam sib ntsib dua lub zaum ntawd.